Cúaricor mosalar maze arekkán beci dhoóñr usul asé, cúaric yián har hókor maze gorá zaibou de. Yián óilde cúaricor usul. Abi Hurairata radiyallahu taala anhur uggwá hádis asé, "Ya Rasulallah, man as'adun nasi bi shafa'atik?" Ya Rasulallah, tuáñr cúaricor sobse hókdar honnúa? Honnúa manúic beci kúci táibo de tuáñr cúaric loiyóre? Toi híbar maze juab dedde, "Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbih." Manúic uba añár beci cúaricor hókdar, añár cúaric ise ubare beci faida foóñsaibo, manúic uba añár cúaric loi beci kúci táibo, kúci faibo, ze niki la ilaha illallah yiánor gobá diye, Allah baade ar honó hók mabud nái de yiánor gobá diye, khalisan min qalbih, híbar kolobor bútottu, yáni eklasor sáñte. Tóile cúarice hare hoddúr faida goríbo, har hókor maze cúaric beci faida ola óibo, yá baade honnúa cúaric loiyóre beci faida gorí faribó, yiánor maf óilde ki, "Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbih." Ze niki la ilaha illallah, ibár gobá diye, Allah baade ar honó hók mabud nái de yiánor gobá diye, khalisan min qalbih, nizor, yáni eklas loiyóre. Tóile e añára zibá la ilaha illallah forir, ibá ze zeddúr eklasor sáñte foijjé, ibár ze zeddúr eklasor sáñte gobá diye, híba óilde e cúaricottu héddúr faida uthóiya. Toi zedún manúic tóile musolman óiye la ilaha illallah hoiyóre foijjé, la ilaha illallah ibár gobá diye, muke foijjé, ekrar goijjé, manúic iín Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hókdar, ibár hotár maze aibó de cúaricor hotá. Ze la ilaha illallah no fore, híbar hotár maze cúaricor hotá yó no aiyér, sual ó no aiyér. Tóile la ilaha illallah ibáre añára ze zeddúr añárar life or maze apply gorí faijjí, la ilaha illallah foron asé, la ilaha illallah híba mozin amol goron asé, la ilaha illallah híba mozin zindigi goron asé, tóile ze zeddúr ibáre añára añárar zindigir maze fit gorí faijjí, haf hábai faijjí, héddúr Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúarice añárare faida goríbo. Ehón cúaric foila cúrur maze hoilam de uggwá asé de cúaric sábita, yáni Kuran hádisor maze sábit asé de cúaric, arekkán asé, ar uggwá asé de ki cúaric gair sábita, manfiya, yáni cúaric zibá sábit nái. Tóile cúaric sábit asé de híba óilde ki muminor hókor maze, kalma foijjé de hítarar hókor maze, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúaric, héndilla oinno oinno nobi ambiya ókkol, imandar ókkolor cúaric ibá sábit asé, ar uggwá asé de ki sábit nái, zibá kafer ókkole tarar mabudottu acá gore, héndilla oinno oinno firkabazi goróiya ókkole hítarar mabud ókkolottu, hítarar lidar ókkolottu acá gore, e híyan sábit nái. Tóile ibár hotá no hoiyum, ehón sábit zibá asé, zibá Kuran hádisor zoriya sábit asé, híbar maze dui dhoilla. Uggwá asé de cúaric goróiya honnúa, tóile cúaric goróiya honnúa hoódde héçe dui dhoilla asé. Uggwá óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúaric goríbo de, hoóñtte hoóñtte goríbo héçe hoek dhoilla asé. Kessú cúaric Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hás, yían maze oinno honikka cúaric gorí no faribó. Ar hodún asé de ki am cúaric, zere mumin ókkole yó cúaric gorí faribó. Ehón Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hás cúaric gorí faribó de zaga yían honnán honnán? Ek nombor óilde ki bor cafaa, yáni bor cúaric. Bor cúaric honnán? Cíyar maze fúu dibo, fúu uggwá maze duniyai báñgi zaibogói, uggwá maze duniyai manúic ín zinda óibo, kiyamotor maçor maze uçí ai zaibogói. Yá bade here beci dhorola obosta ókkol óibo, manúic báfite báfite nizor gamor maze gola gola óibo, zar zeddúr amol hitte heddúror maze gamor maze dhuk foibo, bel beci nise ai zaiboi, manúic zar sinta loite maincóttu hosuwar foijjonto no táibo, hosuwar no táile ezzone sotor uzu ezzone sai no faribo de, saibolla itattu, itat dile no saibo, itat ite sai fare de hé mudor maze nai, hé halotor maze nai, héndilla obostar maze manúic zettór maze kiyamotor maçor maze tiyaibo, manúic ókkol hesabor entezar goribo. Kiyólla kiyamotor maç yián beci dhorola, Toi dor ola de hétolla manúic híine hísab kitabor entezar goríbou. Entezar híba maincólla beci muckil ói zaibói. En muckil ói zaibói de, ólla ka Allah hoçé noiyér kella aitó na, hísab kitab fanka gorí felaitó, maf zof fanka gorí felaitó, zikká ói zaitó, ói zaitó. Iyót, lekin muúntu ziín abosta aibó híin hóraf maincólla aró abosta hóraf. Baujudi hítattú en lade ki hom az hom yiánottú age kal goi zaitam boi, hén hoiyére. Tóile yían maze zettóme maincóttu kiyamotor maçor maze tíaite, tíaite, tíaite entezar híba beci muckil ói zaibói goi, hétunor maze maincé nobi ókkolor hañsé zaibó, añálla ka cúfaric goró, añálla ka cúfaric goró, toratori ka hísab kitab fín ói zouk goi. Toratori falda tíya gorai felouk, hísab kitab olla. Añárar átor maze amolnama ande felouk. En hoiyére fottí uggwá nobir hañsé zaibó, honikka cúfaric nogoríbou, yá bade ahérottú Rosul, bekkúne Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore dehá dibou. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé zaiyére hoibó de ki, Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Allar hañsé zaiyére sójdat fori táibo. Etún foijjonto sójdat fori táibo, zetún foijjonto Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah taalaye cúfaric goríbolla ejazot no de. Toi Allah taalaye lasottú hoibó de, "يا محمد ارفع رأسك، يا محمد, tuáñr matá tuló, holla tuló. سل تعط, mago, tuáñre diya zaibo. اشفع تشفع, cúfaric goró, tuáñre cúfaric goríbolla izin diya zaibo, tuáñre cúfaric luwa zaibo." فأقول, hétunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoibó de, "يا رب أمتي أمتي." فيقال، Te hétunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei kiyamot kayem goríbolla. Hétunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hísab kitab kayem goríbolla cúfaric goríbo. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúfaric loi bade Allah taalaye hísab kitabor ze uggwá karwai asé, yián goríbo, process, yáni procedure, yián tuloti cúru óibo. Toi yiánore hoó de ki ash-shafa'atul uzma, yáni bor cúfaric, íba óiye de sobse dhoóñr cúfaric. Yá bade eçe háiye, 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 háiye aró oinno zaga ókkol asé, ziínor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúfaric goríbo, kessú zagar maze hás gorí ekzone goríbo, ar kessú zagar maze oinno mumin ókkole yó goríbo. Tóile yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hás cúfaricor babute foila kisim, zibare ze zaga, ziyánor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ze position ziyánor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúfaric goríbo, ze martaba, yiánore hoó de ki maqaman mahmuda. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e maqame mahmudor positionottu cúfaric goríbo de. Okay, arekkán cúfaric ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla hás, yián óiye de ki, zedún manúic jonnotor hókdar boinde, yáni hísab kitab ógiyé goi, ítarar falda yó, faldar ham ó fura giyé goi, yáni amol ókkol maf diya giyé, héçe amol ókkol maf diya giyé dé, híbar amol mutabek Allah taalar rahmot hámaha cámil táibo, híba jonnotor hókdar óiye. Tóile jonnotor hókdar ói baade jonnotot gile ei jonnotor maze gólibolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cúfaric goríbo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúfaric sára jonnotor dorza yó kúli diya no zaibo. Yián ó hás Rosulullah sallallahu alaihi wasallamolla. Okay. Tin nomboror maze arekkán cúfaric asé, ziyán Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hás, yián óiye de ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor sasa Abi Talibolla ekkán cúfaric goríbo, azab hom gorí dibolla, azab furai dibolla no. Abi Talib zettót kafer hísafe moijjé, tóile híba hámaha azabor hókdar, kiyamotor maze abadul abad azabor maze tákibo. Lekin Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Allah taalare íbar hókor maze azab hom gorí dibolla ekká goríyore sual goríbo, cúfaric goríbo. Toi hétunor maze híbare azab hom gorí diya zaibo Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúfaricor zoriya. Toi en azab hom gorí diya zaibo de, sobse hom azab óibo de íba óiye de Abu Talib, zibare e zura jahannamor sentar findaibo de, ziyanor zoriya demak foijjonto gotgodaibo. Yián óiye de sobse hom azab. Toi ei tinnán zaga, ekkán óiye de ki maqame mahmud, hísab kitab cúru goríbolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame am maincólla, Mog, Musolman, kafer, yá bade zedún asé, am insaniyatolla cúfaric goríbo de, toratori ore azab, hísab gán ói zaibo óilla. Toratori ore Allah taala ei justice buá goráibolla. Toi yián ekkán, dui nombor maze jonnoti ókkol jonnotot gólibolla, dorza kúli dibolla ekkán cúfaric goríbo, diyan, yá bade híbar sasa Abu Talebolla ekkán cúfaric goríbo, take azab hom gorí dibolla, tinnán. E tinnán cúfaricor zaga Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hás cúfaric, eçe oinno honókiya ibar fúañti córik no táibo. Aró hodún cúfaric goríbar zaga asé, zere Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yó cúfaric goríbo, héndilla oinno mumin yátoba oinno hodún maincé yó cúfaric gorí faribó. Hín honnúa ehón aiyér. Yá bade ar hodún cafaat asé, ar hodún cúfaric ókkol asé, ze cúfaric ókkol Allah taalaye zare goríbolla de, zare goríbolla de, híbaye cúfaric gorí faribó. Toi yíanor maze foila cúrur maze asé de ki ahlul kabair, kobira guná goijjé de manúic ókkol. Kobira guná beci dhoóñr Allar nozdik, beci dhoóñr jurum. Toi kobira guná goijjé de manúic hín Kobira guná goijjé de manúic hín Allar nozdik beci dhoóñr mujrim ókkol. Hé manúic hínor hók maze cúfaric goríbolla Allah taalaye zare ijazot de, te cúfaric gorí faribó. Te híyanor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam asé, yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bade oinno muminin ókkol asé. Ar uggwá manúic gunágar, e gunágar híbar hók maze cúfaric goríbolla. Tóile cúfaric zare goittó de Allah taalaye híbaye cúfaric gorí faribó gunágar híbar hók maze. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Shafaati li ahlil kabairi min ummati." Añár cúfaric li ahlil kabair min ummati. Añár ummotor bútore ze tará kobira guná goijjé de gunágar asé, e kobira guná goróiya gunágar ókkololla. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uggwá hadisor maze asé, uggwá hadisor maze hoiyé, "Yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbihi waznatu sha'iratin min khair." Héndilla ar uggwá, ar hoddúr zai bade hoódde waznatu burra, ar hoddúr zai bade hoódde waznatu zarra. Yáni añár ummotor bútottu yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, ze la ilaha illallah foribó, híba jahannamottú neilai zaibói, zodiyó híbar dilor maze zarra borabor iman táke. Subhanallah. Zodiyó híbar dilor maze zarra borabor iman táke, hono manúic zodi la ilaha illallah ibá foijjé de óile, hontú neilai zaibói? Jahannamottú neilai zaibói. Héndilla zar dilor maze foila cúrut zarra borabor, héndilla uggwá sha'ira, zuwarir borabor, yátoba uggwá mokka gular dana asé, yáni uggwá hom gorí dahá de eriya. Mani, ekkán sadaron, ebbar ekkán iman táile foijjonto híba hoçé no tákibo, jahannamor maze no tákibo. Tóile e kobira gunágar híba jahannamor maze za foijjé de, híbattú iman asé, lekin híbar iman oddúr no accíl de, híbar bála amol oddúr no accíl de, zeddúr híbar kobira guná, ziín íbaye guná ókkol goijjíl, e guná hín beci ói gil goi mafor maze. Hétolla híbattú guná hínor punishment, hínor azab age haçaibolla jahannamor maze za foijjíl. Tóile jahannamor maze zai bade, hín haçai bade, híntu abbar neili aibó. Zattú dilor maze, kolbor maze zarra borabor ahéri cis. Zorra hoódde ziyán eçé añára tor maze enguliya, ere ekkán baze yíanoré zorra hoó ya. Ziyán tuáñra no dehó, kemeraye no dórer. Ei héttor ainci foijjonto iman tákile, iman tákile foijjonto Allah taalaye jahannamottú nelai félaibo. Toi hé manúic hínor hókkor maze yó cúfaric asé. Allah taalaye hítara e gunágar hínor hókkor maze zaré cúfaric goríbolla izin de, ejazot de, hítara cúfaric gorí faribó. Ek kisim. Arek kisim asé de ki, ze manúiccún jonnotor maze already giyé goi, e hítarar dorja baribólla. Zibá jonnotot gólibolla cúfaric asé, híba Rosulullah sallallahu alaihi wasallam olla hás. Jonnotot gólla ói giyé goi, góli bade abbar eçé dorja baribólla jonnotor maze high quality faibolla bóliyore ze hodún cúfaric asé, cúfaric yíano am. Allah taalaye zar hókkor maze zaré goríbolla ejazot de, híbaye gorí faribó. Ekzonor hókkor maze arekzonoré goríbolla ejazot dibo. Híba nobi ókkol óit fare, siddik, cóhid, Allah taalaye zaré ijazot de, híba gorí faribó. Tóile kobira gunágar ókkol, ítarar kobira guná goijjé jahannam giyé de, hé yíanor maze hítarar hókkor maze uggúa asé, ar uggúa asé de jonnotot goillé de hítara doroja bulond óibolla. Jahannamot goillé de hítara jahannamottú neeli aibolla, jonnotot goillé de hítara jonnotot doroja bulond óibolla, uore óibolla, hítarar hókkor maze cúfaric asé. Ar uggúa cúfaric asé de, zeéñtte amol ókkol maippé, e amol híbar hín motabek híbattú jahannamot za forer, jahannamor hókdar óiye, tóile jahannamor maze nogólibolla yían maze uggúa cúfaric asé. Uggúa jonnotot goillé de manúic, jonnotor maze doroja bec faibolla, quality, high quality jonnot faibolla, yó ekkán. Ar uggúa asé de jahannamot góli giyé goi héntu neelibolla. Ar uggúa asé de ki jahannamot gólibolla, híbar hókum ói giyé goi, order ói giyé goi, hé mani híba hé duror layek, mustahek ói giyé goi. Híbar amol motabek, lekin híba jahannamor maze nogólibolla yíanot uggúa cúfaric asé. Tóile híbar hókkor maze yó cúfaric ubáye gorí faribó, zaré cúfaric goríbolla Allah taalaye ijazot de. Cahe híba nobi ók, cahe híba Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ók, cahe híba oinno hono mumin ók, siddik ók, cóhid ók. Tóile ei tin kisim inor maze cúfaric Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor fúañti, oinno honikkáre yó cúfaric gorí faribó, lekin Allattú ijazot deya foribó ekkán. Dui nomboror maze Allaye zaré cúfaric goríbolla hoór, e cúfaric goríbo de híba loi Allah razi táibo, táka foribó. Tin nomboror maze zar hókkor maze cúfaric goríbo, tóile e híbar hókkor maze cúfaric íba loi Allah taalattú razi asé de yían ówa foribó.